Aduku wɔnɔ ko ŋgbe mi, aduku wɔnɔ ko ŋkɔ mi, aduku wɔnɔ ko ŋfee mi fɔ, wɔduku igbalagaza. Be nyɛkɛɛ nyɛbaagbe wɔ, wɔmiiba ni nyɛgbe wɔ. Ah, come on, nyɛmɔ ayoo ayɛ, ayoo, nyɛmɔ ayoo ayɛ, kwɛ. Kitchen cupboard kwakwe, ole, gbalagaza mli nɛ, screw face, one, two. Kwɛ, Gamɛi, shikpɔŋ, onɔ, wɔmɔ lɛ wa, onɔ, fire, still, gbala. God bless you. God bless you so much. Oh, senior. That's me. God bless you so much. Onua. Ala kaka try. Kwɛ, wɔba mli eko. Kile, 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 kile. Oh, mba mla o, realize asɛm ani na. Oh, njwa jɛmɛ fɛɛ mɔ. Mɛni wɔfee praise and worship yɛ jɛmɛ. Yɛ jɛmɛ. After jɛmɛ. Ah, mɛ. Mile jɛŋ kɛ phone lɛ ba. Ole, ani mikɛ ŋmɛ photo ni masha Nyɔŋmɔ dani. This is such a good and good, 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 wonderful privilege to talk to our own man. But nyɛ fɛɛ nyɛle. Ɛhɛɛ, this is Charlie, legend. Legend. Nuumo. Nuumo. Mɛni yaa nɔ? Wɔbɛ shi, wɔfala bo kɛba Chorkor Youth TV. Vibe, vibe, vibe. Wɔmiida bo shi waa akɛ otsɛ Ga hiɛ ni Charlie, you are taking Ga to the world and we are so proud of you. And kɛ nyɛle, mɛni senior ni. Senior from school. Oh. And he has been in the system for, yes, producer. Okay, I'll be back. So, ofainɛ, nɔ ni mitaoɔ mabi bo ji, ŋmɛnɛ efee tamɔ Gamɛi sɔŋŋ ni bakpe yɛ Onua TV. And wɔle ntsɛ wɔle akɛ nɛkɛ nɔ ko nɛɛ, it doesn't happen most often to see a Twi program trying to promote the Ga. Mɛni ji ojwɛŋmɔ tsɔɔmɔ yɛ nii nɛɛ? I believe akɛ shi wɔ fɛɛ, gbɔmɛi komɛi ji wɔ, onu mishishi, ekɔ ya, ta tsɔɔ lɛ tɛŋŋ, Ganyo ji bo, Ashantinyo ji bo, Hausanyo ji bo. Mi believe akɛ shi we are all one people, onu mishishi, no, for Onua TV kɛ Nana Ama McBrown to take this initiative akɛ shi, oh, ataoɔ ni Gamɛi hu aba, taflatsɛ Fante program nɔ. Mitsɛ lɛ Fante show ni afeɔ, mɔ fɛɛ mɔ nyɛɔ eba nɔ. Wɔsɛɛ obaana Hausa tsɛmɛi shi, I feel like ŋmɛnɛ hu eshɛ Gamɛi hu nɔ, onu mishishi, hɛɛ, because wɔ fɛɛ wɔ ji, wɔ fɛɛ wɔ nɔ ko mli wɔtaoɔ, wɔ fɛɛ wɔ project, bɔɔlu wɔ culture. Onu mishishi, no, I mean, it's good, it's okay. Kyerɛ sɛ, ŋmɛnɛ. Screw. Yeah. Where have you been, my brother? I'm just behind. Yeah, I mean, it's a very good initiative, yeah. But no, but I mean, your expectation, mina akɛ onyɛmimɛi komɛi yɛ biɛ kɛ. Oh, yeah, I mean, but like, nɔ ko ni Nana McBrown feɔ lɛ, jeee yawa ni, onu mishishi, yes. Nɔ ko ni, taflatsɛ, ewa maŋ, nɔ ko hu ni eha ni miishɛɛ hu ba. No, miyɛ jɛi ni mitswa, mikɛɛ Charlie nyɛmi nuu. Bɔɔlu, kɛ be ni ebɔi McBrown's Kitchen nakai nɔŋŋ, etsɛ mi ni mikɛɛ, oh, wa, maba, maba miya bo aahu, onu mishishi. Ni mi bro onukpa, Lucky Mensah yɛ jɛi. Mibi nuu Nii Funny, lɛ hu yɛ jɛmɛ, onu mishishi, dani nuumo lɛ ntsɛ jɛi, no so na Charlie, vibe, vibe, onu mishishi, nɔ ko, tamɔ, mi feel like, nakai sane ni eba lɛ Gamɛi, sane ni wɔmɔmɔ wɔhe, onu mishishi, Gamɛi, no ji nɔ ko mli ni kɛfee edɔ mi, akɛ shi, Gamɛi, wɔnyɛɛɛ wɔmɔmɔ wɔhe tsɔ. Onu mishishi, wɔnyɛɛɛ wɔmɔmɔ daa gbi efee tamɔ, onu, pɛsɛmenkominya, mɛnɛ kɛ nɛkɛ, mɛnɛ kɛ nɛkɛ, hinti hinti kɛ enɛɛmɛi, nakai nibii ko ni esa ni wɔnyɛ wɔkpa. Onu mishishi, ɛhɛɛ, no, eka bi afeɔ tamɔ, kɛ afee Ga nɔ ko lɛ gbɔmɛi pii kɛ amɛjwɛŋmɔ wooo mli tsɔ, because shi, Gamɛi ashikpɔŋ, Gamɛi anɔ ni, biɛ wɔyɔɔ, onu mishishi, no, eŋɔɔ minaa waa shi afee nɛ, onu mishishi, no, wɔbɔ wa support. Ole kɛ namɔ mi shɔŋ wa because mikaiɔ paa, the way ni otsake o style ni okɛ francophone kɛ Ga wo mli lɛ, o cut across international, otee sɔŋŋ. Ewɔ kɛ namɔ eha ni mina some miishɛɛ ko waa. Shi akɛni ohi Ga industry lɛ mli, music for so long, it's been so long, and we respect you for that. But ani oyɛ susumɔi komɛi ni obaasumɔ ni okɛŋmɛ shi ni ebaaha ni wɔ Ga music lɛ a travel far, like the way nyɛmɔ mli lɛ. Efee tamɔ be nyɛmɔ mli lɛ, tamɔ bianɛ efee tamɔ enyɔ mɔ, ani oyɛ jwɛŋmɔ tsɔɔmɔ ko ni okɛbaaŋmɛ ni okɛha mɛi ni baa ni amɛkwɛ nɔ ni wɔbo. Okay, mi lɛ nɔ pɛ ni makɛɛ ji akɛ shi, first of all, ekomefeemɔ. Esa ni wɔnyɛ wɔmɔmɔ wɔhe, wɔfee ekome. Because ekomefeemɔ no mli mɛni, hewalɛ yɔɔ. Onu mishishi, ni agbɛnɛ hu lɛ, ŋshɔko kɛ nakai, yes. Eyɛ nɔ pii, eyɛ mli, especially wɔ Ga artist lɛ. Onu mishishi, kɛ mikɛɛ Ga artist lɛ, onu shishi. Yes, onu mishishi, ŋshɔko lɛ, mɛnɛ misu enyɛmi, mɛnɛ mifee nɛkɛ, mɛnɛ, because Gamɛi wɔlaa waa. Adani Best, Adote Titɔ, mi diɛŋtsɛ Nii Funny Luther. Namɔ eko matsɛ, mɛɛ matsɛ kɛ Tiny. Ni ado mɛi kɛ ni, onu mishishi, ŋmɛnɛ anɔ, ŋmɛnɛ afee nɛkɛ, ŋmɛnɛ afee, chale, ebɛ fine. Onu mishishi, because chale, kɛ okwɛ wulɔmɛi, wulɔmɛi shia hu kɛjɛ ŋmɛŋmɛ kɛbashi ŋmɛnɛ. Amɛyɛ jɛmɛ lolo lolo. Ŋmɛnɛ po nɔ ni abaafee, eshwɛ akɛ La Dade Kotopɔŋ hu ba, onu mishishi, nakai. Ni wɔ promote wɔhe. Jeee akɛ shi wɔle La lɛ, wɔle La mɔmɔ bɔ. Eshwɛ bɔ ni wɔmɔmɔ wɔhe kɛkɛ. Onu mishishi, oo nyɛmi, chale, miifee enɛ yɛ biɛ, ba ni obawa mi, ekɔ tɛ. Jeee shika sane. Onu mishishi. Ni lɛɛlɛŋ kɛ, so, ona, kɛ fɛɛ, mɔ kɛ mawie eba, ona ko, na shi mi nɔ pɛ ja ekomefeemɔ. Wɔ fɛɛ wɔba, wɔkpe, wɔfee ekome, wɔkɔ jwɛŋmɔ kome. Onu mishishi, ni wɔmɔ shi kɛ akafee nɔ ko ni Gamɛi wɔyɛ gbɛ ni wɔnyɛɔ wɔfeɔ, biɛ wɔshimɔ, wɔyɛ gbɛ ni wɔnyɛɔ wɔbua wɔhe naa, Ga artist fɛɛ wɔkpe, Labadi nɛɛ wɔbaanyɛ wɔkɔ, wɔfee show, efɔ, onu mishishi, atswa Ga lala sɔŋŋ ebote amɛ. Kwɛ lala ni tswa Gblagaza, Ga lala, shi kɛ otee Ashanti, atswa Gblagaza, otee Sunyani, atswa, otee Tamale, Gblagaza ŋgbɛ yɛ jɛmɛ, Ga, wɔgbɛ biɛ fɛɛ. Onu mishishi, kɛ obo Nii Funny, jeee yoo ko break mi, eya nɔ. Shi agbɛnɛ mi ŋjɛ shi, mi dɔn lala nyɛya. Onu mishishi, because mɛnɛ ŋgbɛlɛ nyɛmi sɛɛ, mɛnɛ ŋgbɛlɛ nyɛmi sɛɛ, mɛnɛ ŋgbɛlɛ nyɛmi sɛɛ. Onu mishishi, kɛ otee ni ehia bo lɛ, abaawo nyɛmi hu kɛfee mɛnɛ. Minuɔ shishi, taflatsɛ, gbɔmɔ adesa bɛ kaimɔ. Onu mishishi, ɛhɛɛ, nɔ ni kɛfee fɛɛ, kɛ otao ofee gbɔmɔ kpakpa po diɛŋtsɛ, ewa. Shi no etsɔɔ akɛ shi, nɔ ni, kaakwɛ nɔ ni mɔ ko baafee bo ni eha ni otsake bo gbɔmɔ mɔ nɔ ji. Onu mishishi nyɛmi, yeah, no mi ekomefeemɔ nɔ, no pɛ. Kɛ okwɛ Ga lala future yɛ? Yes. Once ni wulɔmɛi yɛ kome too lɛ, Ga lala future. Once ni Dani Best yɛ, Ga lala future. Amanzeba. Yeah. Yeah. Onu mishishi, Jangbo we numo. Ole, miha ni oya, question ni agbe ni mikɛbaaha bo ji. Miha ni oya ni wɔwie, owa bɔ mɛi nɔ, wɔbaŋmɛɛ yɛ, nɔ ko bɛ too lɛ. Mɛni okɛɔ maŋbii lɛ? Okay, oh yeah, miha bɔ mɛi lɛ, miŋmɛɛ yɛ momo. Ni album lɛ kɛ otee, eyɛ digital stores fɛɛ worldwide. Audiomack, iTunes, Boomplay, Deezer, Spotify, fɛɛ, atsɛɔ lɛ Better Days. Better Days, a double-sided album. Onu mishishi, double-sided album ni. Mifee fɛɛ, volume 1 lɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ ni, volume 1 lɛ reggae, dancehall. Onu mishishi, gbɔmɛi pii leee, amɛleee he ni wɔjɛ. Shi reggae kɛ dancehall, one side ni, one side lɛ Afrobeat kɛ highlife kɛ bɔɔlu, francophone fɛɛ futu. No eba out, no kɛ otao ni, agbɛnɛ hu kɛ, bianɛ hu migbɛi Screwface, nakai pɛpɛɛpɛ, shi bɔ ni a-spell lɛ, SKREWFAZE, SKREWFAZE. Screwface. Kaaŋma SC, kɛ oŋma SC ona mi. Or SKREWFAZE. Screwface, kɛ o-type Better Days. Njuju lalaji lɛ fɛɛ hu ni otaoɔ, Buebue, Mabena, Gblagaza, Ogoglogo, Kpiŋkpaŋ, Kpozo, Aduku, kɛ otao fɛɛ hu, kɛ o-type Screwface, no kɛ o-type The Classics. Nyɛ lalai kome kome 56. Kɛjɛ lalai ni mifee kɛjɛ 2002 kɛbashi 2022 fɛɛ yɛ jɛmɛ. Onu mishishi, no enjoy, no eba out. Ablade bii, miikpa nyɛ fai, ofainɛ nyɛyaa all platform, nyɛ stream-a, chale, nyɛhaa wɔwaa, ni wɔ push-a. Kɛ wɔwaaa, chale, mɔ ko bɛ, wɔsɔŋŋ wɔmɔmɔ wɔhe. Wɔnaagbee, oyɛ wiemɔ ko kɛha Gamɛi? Nɔ ni makɛɛ Gamɛi ji akɛ, nyɛhaa wɔmɔmɔa wɔhe, nyɛhaa wɔsumɔa wɔhe, onu mishishi, nti, mijɛ, mɛnɛ nɛkɛ, mifee, mɛnɛ fee nɛkɛ, mɛnɛ kɔmi, mɛnɛ fee nɛkɛ, wɔkpa. Ni agbɛnɛ hu lɛ, wɔha ni Ga lala, kɛ oŋma lala, ha ni Ga abote mli more, onu mishishi, yes. 'Cause atswa Plazo, wɔnuuu shishi wɔjuɔ. Nakai nɔŋŋ wɔ hu kɛ otswa Gblagaza, esa ni amɛbo toi. Whether they like it or yes. Onu mishishi. Wɔ Gamɛi ashikpɔŋ, Gamɛi anɔ ni. Onu mishishi. Vibe, vibe. Wide. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ akɛ okɛ wɔ na sane. Oyiwaladɔŋŋ waa nyɛmi. Chorkor TV. Ofainɛ, mɔ fɛɛ mɔ akwɛ Chorkor TV. Onu mishishi. Lɛ hu, ewa waa. Eko nɔ ntsɔɔ. Onu mishishi. Wɔ Chorkor TV, the best. One. Mɔ ko mɔ ko bɛ. Onu. You want to kill me, make I die. Oyiŋmɛɛ kɔŋkɔŋ. Ofainɛ, esa ni oha wɔ a cappella. Aduku nɔ ko ŋgbe mi, aduku nɔ ko ŋkɔ mi, aduku nɔ ko ŋfee mi fɔ, wɔduku Gblagaza. Be nyɛkɛɛ nyɛbaagbe wɔ, wɔmiiba ni nyɛgbe wɔ. Ah, come on, nyɛmɔ ayoo ayɛ, ayoo, nyɛmɔ ayoo ayɛ, kwɛ. Kitchen cupboard kwakwe, ole Gblagaza, mi nɛ Screwface, one, two. Kwɛ, Gamɛi shikpɔŋ, onu, wɔmɔ lɛ waa, onu, fire, still, Gbla.